Voilà, donc je vais vous présenter donc comment ajouter un nouveau serveur lié dans SQL Management Studio. Donc je vais commencer par créer déjà un serveur de base de données sur Windows Azure. Donc on va l'appeler correction sport 2014. Donc ça c'est le nom de la base de données. D'accord, warehouse 3 et 4. Je vais ajouter donc sur un nouveau serveur de base de données que je vais héberger à l'est du Japon, par exemple. Et je donne un utilisateur ainsi qu'un mot de passe pour la connexion à la base de données. Mais quoi, les deux mots de passe sont pareils? Ok, très bien. Je vais deux fourcher. Ok, là c'est mieux. Ok, donc là il me crée ma base de données ainsi que mon serveur de base de données. Je vais juste ensuite autoriser l'adresse IP. Ok, donc je clique dessus. Voilà, et je fais tout simplement gérer. Il m'autorise automatiquement mon adresse IP à me connecter au serveur. Ok, très bien. Donc de là, je vais récupérer l'adresse de mon serveur de base de données. Je vais aller dans SQL Management Studio, SQL Server Management Studio, et je vais faire clic droit sur nouveau serveur lié. Ok, là je vais l'appeler test. Et là, en source de données, je mets mon serveur. Le catalogue, bah, c'est tout simplement le catalogue, le nom de ma base de données. Donc, CTRL-C et CTRL-V. Ensuite, je vais aller dans l'onglet sécurité. Et là, je vais lui spécifier que je vais utiliser le mot de passe et le user de mon serveur de base de données distant. Donc, ensuite, avec le nom, arrobase, le nom de mon serveur et le mot de passe que je lui ai donné précédemment. Ensuite, option du serveur, je vais lui donc mettre un classement de ma base de données. Donc je vais mettre du French, case insensible et accent insensible. Ça va être très bien. French CSI. Et on va faire OK. OK, test existe déjà. Alors, test existe déjà. OK, je supprime. Et donc là, je fais run. Et donc là, j'ai ajouté mon serveur lié. Avec donc mon catalogue qui est ma base de données. Donc là, j'ai pas de table. Donc là, c'est tout à fait normal pour le moment parce que j'ai créé une base de données vide. Donc voilà comment on ajoute un serveur lié dans la base de données. Alors, je peux vous le montrer aussi en code. Donc, je vais faire une nouvelle requête. Et on va le faire en ligne de commande. Donc, tout simplement, je vais récupérer un script. Ça va être beaucoup plus rapide. Donc, tout simplement, j'exécute donc la commande sp add-link server. Donc, j'ajoute un lien vers le serveur. Donc, mon serveur, eh bien, je vais l'appeler test2. D'accord. Là, le provider SQL CLI, donc c'est le provider pour se connecter à ma base de données. Et je vais aller récupérer donc les informations de mon serveur, comme tout à l'heure, donc le serveur de base de données qui est ici, que je vais mettre ici. Ok, très bien. Et ensuite le catalogue, donc j'ai dit que c'était le nom de ma base de données. Voilà, ensuite, je vais ajouter un login donc sur ma base, donc Wawolf, et donc sur mon serveur lié, je vais ajouter un
identification, une authentification pour pouvoir me connecter, et je laisse le mot de passe. Et donc ceci que j'exécute, commande réussie, et donc là en actualisant, je vais avoir test 2 avec donc les mêmes informations que test 1. Voilà. Une base de données, bon, donc vide en l'occurrence. Donc voilà comment créer de deux manières différentes un serveur lié, soit de manière graphique, soit de manière en TSQL. Donc voilà.